Lepas tu kata Nabi, famal mutafayyikuna. Lalu kata Nabi SAW, dan mutafayyikun. Lalu para sahabat tanya, apakah ada mutafayyikun itu? Lalu kata baginda Nabi Muhammad SAW, al-mutakabbirun. Ini yang paling sengsara sekali. Apa itu mutafayyikun? Lalu sahabat tanya, ya Rasul, siapakah mutafayyikun itu? Golongan yang macam manakah mutafayyikun ini? Sampai ini yang paling sadi betul. Lalu kata baginda Nabi, mutafayyikun itu adalah orang yang sombong. Sombong. Maka sombong ini keluarnya daripada mulut juga. Maka bahaya. Tadi sarsarun pun keluar daripada mulut. Mutafayyikun, mutasyaddiqun pun keluar daripada mulut kita juga. Mutafayyikun pun keluar daripada mulutnya. Maka mulut ini sangat bahaya. Maka sebab itulah para ulama kita, karang kita, ada namanya kitab penawar bagi hati, ada namanya kitab Qalbun Salim. Itu mensyarahkan tentang panca indera, 7 panca indera. Di antara panca indera kita yang kena kita jaga mulut, bilisan. Ini karena nanti tidak dapat lagi berbicara nanti bila di hadapan Allah Subhanahu wa taala, benar-benar dikunci. Kita tidak dapat membela sudah. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dapat kita ambil pengajaran daripada hadis yang terakhir ini. Mau kita dicintai oleh baginda Nabi Muhammad SAW, kita mau kita ini dekat benar-benar dengan baginda Nabi Muhammad SAW, maka hendaklah kita berakhlak dengan akhlak yang mulia. Tapi kalau kita mau dibenci oleh baginda Nabi Muhammad SAW, mau kita ini jauh daripada baginda Nabi Muhammad SAW, belum tentu ada syafaat daripadanya, maka coba-cobalah berperangai sarsarun, mutasaddiqun, mutafayyikun. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada 3 perangai tadi itulah. Mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjaga akan diri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjaga lisan kita daripada menuturkan kata-kata kotor, kata-kata dusta dan nista. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita menutupkan ataupun menangguh dulu kita punya sesi kuliah kita ini, seperti biasalah, saya kira jika ada jemaah yang punya pertanyaan, punya persoalan, ya kalau tidak pun bertanya berkenan tentang hal yang kita bicarakan, ya kemungkinan ada hal yang lain, kita bagi ruang soalan 1 atau 2 soalan lah gitu. Karena saya kira itu menjadi kebiasaan di sini. Kalau ada kuliah ada sisi soal jawab. Jadi saya hidupkan sajalah gitu. Saya buka lah. Cuma kita tidak berlama-lama lah gitu. Tidak. Saya di salah satu agama berkaitan dengan selawat, selawat yang tidak, yang menyimpang daripada itu ajaran Nabi. Dan caranya ialah selawat yang selalu kita baca, yang selalu kita amalkan. Jadi satu pun barangkali sendiri itu tidak apa-apa. Di antaranya adalah yang disebut selawat nariyah, tafiyiyah, selawat surga. Itu yang selalu kita lakukan. Ini amalan budaya kita. Persoalan saya adalah bagaimana kedudukan kita dalam hal urusan ini. Terima kasih cukup atas pertanyaan. Pertanyaannya begini, cikgu mula timbul kemuskilan apabila dia buka YouTube. Biasa buka YouTube lah, begitulah. YouTube, FB, di TikTok, itu medsos lah, medium yang paling cepat lah. Maka di sana dia mendengar ada ceramah
Ilmuwan lah kita bilang lah, asatiza lah. Pesen-pesen macam kami je lah macam gitu. Bilang ulama tidaklah jauh panggang daripada api lah. Karena ulama itu tidak bicara gitu lah. Yang menyatakan bahwasanya ada selawat-selawat, kalau tadi beritahu 10 lah gitu. Bukan 10 lagi, 25 lagi saya kasih masuk ya. Gitu. 10 lah, dia bilang tadi 10. Selawat tafsirijiyah, badurdiyah lah gitu. Macam-macam lah. Selawat-selawat yang biasa kita dengar tuh. Karena itu adalah menyimpang kesesatan kita. Saya percaya lah, asatiz yang berbicara gitu memang golongan-golongan, saya terus terang, saya main jujur saya. Golongan-golongan Wahabi saya direct terus. Karena mereka adalah orang yang tidak suka berselawat. Alasannya senang aja. Karena itu tidak ada sandaran daripada Nabi. Gitu aja. Al-bid'atun dolalah. Setiap bid'ah itu kesesatan. Dolal finnar. Kulun bid'atun dolalah itu. Kulun. Semua yang Nabi buat, semua yang Nabi dah pernah buat itu kesesatan. Itu begitu kefahaman mereka. Maka kita Ahlussunnah wal Jamaah, Asy'ariyah wal Maturidi yang bermanhaj Asy'ariyah wal Maturidi menolak pandangan itu. Kita pula bertasawuf menolak pandangan-pandangan itu. Dan itu pandangan minority. Kalau di Malaysia ni minority lah. Daripada 10 mereka cuma 0.09 lah. Kalau saya sebut negeri, mungkin cikgu boleh tahu juga negeri apa yang paling menguasai itu, fahaman itu. Perlis saja, sana saja. Dan perlis itu pun tidak semua orang kuasai fahaman itu. Dan mereka menguasai medsos. Kerana apa? Kerana ada nama doktor. Karena kita jujur saya katakan, berhati-hati kita di medsos gitu. Maka kita membantah apabila ada orang menyatakan barang siapa yang berselawat dengan selawat tafsirijiyah itu kesesatan, tidak bersumberkan kepada Nabi. Tidak, semuanya itu bersumber kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Lalu diamalkan oleh para sahabat, diamalkan para alim ulama. Karena kita ingin mengagungkan akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ingin mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berlapang dada dengan mereka yang tidak bersetuju dengan berselawat. Dengan selawat-selawat yang ada itu. Saya katakan sampai 25 selawat itu, bukan lagi 10 itu. Kita berlapang dada dengan alasan-alasan kukuh para ulama kita. Tapi bagi mereka yang tidak menerima, dia wajar berlapang dada. Karena bahawasanya itu adalah pandangan ulama yang muktabar. Dia bukan yang golongan minority, tapi majority. Adakah dia berkaitan tentang akidah? Tidak, dia tidak berkaitan tentang akidah. Akidah kita masih benar. Anda tidak berselawat, akidah kita masih benar. Selagi mana kita berkeyakinan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah masih benar. Tetapi kalau kita menyatakan Tuhan itu berkonsep Trinity seperti agama-agama Kristen, maka barulah keluar akidah kita. Kalau kita beranggapan pula Tuhan kita perlu ada wakil dewa-dewa seperti Buddha dan Hindu, maka baru kita keluar daripada akidah kita. Tapi selagi mana kita mengimani la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Anda berselawat atau tidak berselawat, kita masih lagi umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang memerintahkan kita berselawat ini, jemaah? Siapakah yang memerintahkan kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah. Setiap Jumaat Bilal kita akan baca, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu, selawatlah kamu. Kata siapa? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Maka bagaimana saja bentuk itu selawat baginda Nabi itu, yang jelasnya kita berselawat kepada baginda Nabi. Wallahu a'lam juga. Mudah-mudahan jelas.